Nongeye ndatanze mwiriwe na maramutse ku bakunzi ba BDI Info, nshimire wese dukurikirana. Hama ndafise ikintu nkeneye gusaba abakunzi bacu, na cane cane abagira ubuntu bagashika mu bihugu vya kure. Kano gakamera mubona hano niko gakamera nari nsanzwe nkoresha cane cane iyo nkeneye gufata isanamu za kure, ariko karagize ikibazo. Ngiye kuraba nca nsanga ino LCD flex cable yaragize ikibazo nka kuno nyene muyibona. Ni ukuvuga ngiye kukatsa kuno ku ntigashobora kwerekana ikintu na kimwe kuri screen nka kuno mubibona nyene. Kubera iki? Irya LCD yagize ikibazo. Nazungurutse, maze nk'ikintu c'amezi nk'atandatu ndondeza hirya no hino, ariko nabuze ahantu noyikura. Ariko ku mbuga nka za eBay na Amazon zisanzwe zihari cyane. Nari nkeneye rero gusaba ku muntu yoshobora kukimfasha kino kintu, akayingurira, hama akayindungikira, bibaye ngombwa nkamusubiza amafaranga cyangwa nkamushyira amafaranga kuri konti, tukavyumvikana yuko yondondera kuri ino nimero ngomba nshireko, hama akamfasha. Musanzwe muzi yuko umuntu agizwe n'uyundi. Aha rero namaze kuyatsa kunahirakije, mugabo ntishobora kwerekana ikintu na kimwe ngaha kuri ino screen. Murakoze cyane, ndabashimiye cyane, mubandaye mugira ibihe byiza, mubandaye mugira imigisha. Imana ibandanye ibarinda ivyo byose bitayivako kandi cyose cyoza kibangamira ubuzima bwanyu. Love you so much, bye.